Sí. Usted decía cuando nos contó sobre este movimiento de humandinos, decía de época medieval, de época del siglo XV. ¿Podemos aplicar este nombre a la época defensa, por ejemplo, de celtas contra romanos o contra el siglo XII contra gemires? ¿O aplicamos este nombre solo, este movimiento solo en época del siglo XV? Vamos a ver, irmandiños é unha especie de diminutivo afectivo da palabra hermandino que se usaba en castelán. Que tería que ser, non sei, irmanciño, é unha palabra un pouco inventada polo galeguismo a principio do século XX e que fai referencia a un movimento de rebeldía social organizado a través do sistema das irmandades. Entonces, teóricamente, tamén son, digo, vou dicir en castelán, hermandinos, pois, os que fixeron os da revolta de Roisordo nas terras de Andrade 1431, etc. Agora, o que tú me preguntas vén moi a conto porque nas redes sociales, creo que en LinkedIn, un colega mexicano así me decía: Carlos, como eu sempre estou con este tema dos irmandiños e tal, Carlos, e o término irmandiño non podería utilizarse como un término universal como hoxe dicimos os indignados? Dice, claro, eu estaría encantado, o asunto é que outros estuveran de acordo e que significara non solamente unha revolta concreta nun tempo concreto no reino de Galicia a mediados do siglo XV, sino un sinónimo de rebeldía social. E engado ademais que dende Espartaco ata os indignados hai, pois eso, vivimos moitos fenómenos de rebeldía social que hai que contextualizar en cada época, pero que teñen elementos comuns, invariantes, que non que é a loita pola dignidade, pola igualdad, por aqueles grandes valores que en 1779 fixo universales a Revolución Francesa, pero que en realidad atravesan o conxunto das etapas históricas, non? Sí? E por que quedou o Pambre en pé? Perdón? Por que quedou o Pambre en pé? Pois mira, Pambre en pé, acabo de descubrir un dato a través de Cooper, que é o mellor historiador dos castelos que temos na Coroa de Castela, no seu conxunto, donde di que el, me faltou un tempo de documentarme, no? Que nese caso lle perdoaron o castelo de Pambre en recordo do pai de Sancho Sánchez de Ulloa, que era o seu propietario na época, o seu herdeiro, na época irmandiña, o Sancho Sánchez de Ulloa era, como os demais, todos para xente cabaleiros malfeitores e vivían de pelexar entre eles, en fin, non había visto desde unha ética progresista, non había nada do que presumir, pero parece que o pai de Sancho Sánchez de Ulloa pois era moi querido polos vasalos e convenceron a primeiro a irmandade local e logo a irmandade en general de deixalo en pé. Ora, inmediatamente se sacou esa conclusión de esa ventaxe de poder decir que derrubamos todos os castelos de Galicia menos Pambre. Desde o punto de vista militar, obviamente, hubieran podido derribalos todos, non? Porque ao principio, pois, tiñan que dividirse, era moi complicado, porque había que abranger o conxunto de Galicia, pero logo que lle quedaba un é probable que quedara alguno máis. Pero eu no Preito da Fonseca o máis citado como o Castelo quedou pé e Pambre queda algúns que alguén dicía que non o derrubara e eu aínda me queda por facer unha investigación puntual en esos casos. Creo que deu quedar solamente o castelo de Pambre porque quixeron, os irmandiños quixeron, non? Porque, por exemplo, en Rodeiro, os partidarios de Fonseca. Tiñan certa forza na zona e se opuxeron a que a Irmandade derribara Rodeiro, na zona de Pontevedra, pero se derribou. O sea, aínda que hubo unha oposición local, se derribou. Sin embargo, en Pambre, se non foi así, porque as autoridades competentes decidiron non derribalo. A Irmandade estaba moi estructurada, porque aparte dos alcaldes locais, estaban digamos, as provincias que decían, que eran as dióceses en aquel momento, que tiñan unha estructura, por lo menos había un alcalde maior, había certa estructuración, e aínda que neste tema concreto do derrubamento das fortalezas, o factor de espontaneidade debe contar bastante, porque na primeira xunta de Melide non se acordou derribar a fortaleza, solamente tomar posesión dela. E cando ten lugar a xunta seguinte, pois xa se estaba a mitad da fortaleza de Galicia derribada. O sea, aí xuntou moito, xogou un papel moi importante o factor local e o factor espontáneo. Eu creo que, en definitiva, o pasado directamente que se impuxeron a todo o que podía ser unha posición máis política, característica naquela época, obviamente, pois entre os dirixentes urbanos e a clase media rural. E ademais, o odio xurde, a ira contra a fortaleza, despois de cercala, de asaltala, de ter mortos e despois tomar a fortaleza, non deixar pedra sobre pedra. Unha preguntiña. Sabes un pouco do tema, pero na nova musealización, por exemplo, do Castelo de Soutomayor, fálase bastante deste tema, pois quería preguntarlle só a súa opinión. Se hai algunha relación entre Pedro Madruga e Cristóbal Colón? E que? Cristóbal Colón. Sí, claro, se sabe do tema. Pero bueno, falamos de todo, como digo outro, todo é historia. Bueno, eu creo que Cristóbal Colón hai demandado por, non sei, quizá unha ou dúas dúcias de lugares como lugar de nacemento, non? Non só en España, en Italia, en Francia, hai todo un listado. Aí me dá moita pena que ninguén se dedicara a estudiar isto, porque si ten un interés en sí mesmo. Entonces, en todos os lugares os argumentos, desde o punto de vista do método que aplicamos os historiadores, pois son peregrinos, non nos parecen a veces puramente circunstanciales, porque hai un alguén que ten o mismo apellido, cousas así. E que decir que o interés de eso é máis de como se crea, se xenera unha tradición ao redor da ubicación de Cristóbal Colón, de onde naceu Cristóbal Colón, que é outra cousa. Entre os académicos hai un consenso amplísimo de que é xenovés, e ademais o dixo nun momento dado, e que a parte de ocultación que pode haber na súa orixe ten que ver máis porque é unha orixe humilde, non? Parece que era dunha familia de tecedores e que non hai máis misterio que ese. E obviamente non investiguei eso polo que din sobre todo os modernistas que están máis con ese tema. Evidentemente era xenovés, como dixo, en algún momento, se non se sabe moito de súa orixe, é simplemente porque tiña unha orixe que non era noble. Bueno, que eso de xenovés é casi imposible. Perdón? Que é casi imposible que fose xenovés. Porque está demostrado a súa técnica de navegación era atlántica. Bueno. Entre outras cousas, bueno, na toponimia de América. No, bueno. Sempre como Celso da Vega, Eu neso seguramente máis ben a mí o que me preocupa a todos os lugares onde ahora estou revisando aquilo que fixen algunha vez sobre os mitos de historiografía galeguista, estou con Monte Medulio, ai Dios mío, Monte Medulio, todo o mundo quer o Monte Medulio al lado da súa casa, non? É moi comprensible, pero afortunadamente a historiografía profesional non entra neso. Vos sodes, tedes presumís moito de que sodes os guías profesionais, non? Etcétera, contra os amateurs, todo eso, e tedes toda a razón ademais, pero eu creo que a historiografía, eu creo que no que hasta onde eu sei, porque non é un tema que teña investigado especificamente, non hai, salvo que aparezca documentación nova, non hai máis. Por esto son argumentos de tipo circunstancial, o sea, realmente que si,. Que non sirven se empregamos a metodoloxía habitual que empregamos para probar as cousas, necesita criterios máis sólidos. Tamén eu podo dicirvos que os nomes de lugar que utilicei, de batallas, de cousas así, só os puxen aqueles donde hai seguridade abondo documental, os que non, para qué? Para decir o que di cada un donde estuvo Valmalise ou donde estuvo donde foi a batalla de Gundián ou outra. A mí me parece que é bastante especulativo e que pode ser divertido e interesante unha maneira de difundir a historia tamén, pero nós estamos na obriga de dar os datos documentados sobre o tema. Bueno, Francisco quería dicirnos algo. Con respecto a García de la Riega como historiador, la investigación de sobre Colón no la leí, yo lo que, porque me queda muy lejos de mis intereses. Yo lo que leí es la otra monografía que tiene sobre la Galicia antigua. Y si la seriedad y el rigor metodológico que utiliza para investigar a Colón es el mismo que utiliza para hablar sobre la Galicia antigua, deja mucho que desear. Mucho. Nada más. Con respecto a otra cuestión, ¿por qué Colón es gallego? A ver, ¿por qué os creéis vosotros que Colón es gallego? ¿Por qué hay tanto interés en que Colón sea gallego? Os lo digo. Porque cuando los emigrantes gallegos llegan a Argentina, son unos brutos que no saben hablar castellano y que se encuentran totalmente los emigrantes italianos a Argentina los consideran como una raza inferior. Cuando los gallegos en Argentina y en La Habana empiezan a ganar dinero y ascienden socialmente, se empieza a desarrollar dos cosas fundamentales. Uno, nosotros somos celtas, somos más antiguos que vosotros, que sois romanos, que sois posteriores. Y dos, no chuleéis mucho, porque Colón era gallego. Esto no lo estoy inventando yo. Hay un libro precioso de José Manuel Núñez Seixas, un catedrático de Historia Contemporánea de la Facultad de Historia de la USC, que se titula O inmigrante imaginario, en el que lo pone en negro sobre blanco y lo explica muy bien. O sea que, yo no digo que a lo mejor no pueda ser gallego, pero esta magnificación del personaje de Colón como gallego está justificada ideológicamente. Es así de sencillo. Moi ben, por eso que non coñecía o traballo de Xosé Manuel, pero o interesante dese tema é estudiar como se crea esa mitoloxía. É interesante históricamente, porque tamén é historia, non solamente os feitos reais documentados, tamén é historia esas tradicións moitas veces imaginarias que se transmiten, non? En fin. Bueno, hai máis preguntas? Penso que moitas gracias pola charla. Vamos seguir emplazando a xente para as sesións das 4:30. Continuaremos. O seguinte o ponente vai ser, sabedes, Luis Gorrochategui. Bueno, 4:30. Ah, vale. 4:30. No, 4:30. Aquí donde estamos. Vale. Nos vemos logo pola tarde. Muchas gracias. De acordo, gracias a vos.